Hey guys, ako lékoda kumríksudungkung Karbi Aok channel sopé. Ngolu silo gídak, Kolbari Po:rag pandal monam dém kangkolo gídak, déko kapak bari doji. Odokké video dém skip mapé nolu katéla dutoka, ngok channel sopé soko soko anuko gíya doji, like and comment, share bila. Supak Kolbari Po:rag uko sopé gípídubong, bulu pandal sandal pura bonai ase. Katok. Odokké ngo bulum taiyé. Po:rag prostuti kapé solil dun, ajjoko lukíté. Sém ngo prothome dhonyobad dilo isu. Asin ayang asa lékdung nok channel sopé. Oke, sékai ka:ragom sin bí subscribe bilang, like bilang, share bilang. Acha, pandal sém ngolu monam project il dung, baru kangkanpé kangkanpé émna itíl dung. Aru kapo émna ngolu sin mal dung baru, aru kangkan kangkanpé lugédung. Supak ngolu, sé ngolu bihekke okai sém émna, Po:rag sém émna ngolu maning koning kolok kobong agot do ngolu 2019 son do ilukang. Lokko silo 24 son so, duitak 24 son so gíadung, mane 7 bosor hoi golge suk running. Supak solil dung kona ngolu sém ngolu kangkanopé iyé aru odokké bongé ngolu méju méngkora dung, je ngolu Po:rag sé érgap lagidak, agot do jeneke érgang kané popopé. Usin édém yang kangkano yapé aru ajjau ko abayapé érgamopé émna ngolu prostuti ém longkupakké ildung. Émpila ngolu sé agot dok gate dém yang sé sukké sé gahu mangudak, sukka ko pangai nyara. Agot dok ko adu decoration kamang sukké sé mane decoration gahum ko kadak. Édém kanere kapodak émnong. Aru lupénam su ngolu supak aru no, ngolu aru prostuti solil dung ngolu ko télé ya, mímbír ommang sonam Gumrak, Lotta sonam, Lereli Selloya, Dolung Kristi Dol émna atí atí ngolu itíl dung, aji silo ekmang ko besi kabong, ngolu prostuti itíl dung, émpila supak ngolu anbek dung je kapodak émnapé. Ngolu andu na ngolu bihekke ngolu ikainé kídé, Kristi Dol kídé. Sé baru gate tokkar gate dok mane kídé bulu gate ém taniyé bulu popopong agot dohin moldung. Bulu channel do, ki buluk mobile number bibi pé bulu kapokangan agot dohin mol gíkang. Olo tolo hin mogodak bulum kinnaipé. Supak ngolu sé sanskriti sé Po:rag so sanskriti dok president dé ngopé. Otin Doley secretary ya. Bilang ngolu jiman pare iman mane kangkanpé émna métíl dung aru itíl dung mane. Aru ajjoko, aru ajjoko kangkan, kangkan yo doksin, kangkan doksin, aru ajjoko kangkano dopé émna ngolu prostuti ém ití boldung. Supak ngolu okai top gílayé. Kalaipé aru ngolu kapé kapé sodak jedém nok channel or jugedi appíng kabegiya. Édémong lugelam, dhonyobad, nokkolok. One, two, three, go!